Shalom, hora samanginang, namardohoti perayaan pertanyaan Natal di hita, naadong di bagasan gerejaon, naadong di koridor, naadong di gedung sekolah minggu, dohot naadong di sopo saroha nang di parkiran. Taihutom ma acara ta di bagas bornginon. Nunga tubu raja ni hadameon, nunga tuturo ibana, nunga di tonga-tongata ibana, nunga patar asini rohani debata di tonga-tonga ni huriana, nunga patar pabahenan di debata di portibion, di lehon anakna Tuhan Yesus Kristus gabesi palua portibion, alani i naing ma dohonota, idama di bata jahuba sadiri madok hahulongon saleleng-leleng na hubahen makahulongiho di baheni hutogutogu ho marhite-hite asini roha atong di bagasan lasni roha tahati dakomma di panggagatan Bethlehem do inganan hatubuan ni si paluai. Di tadikot do sangapna laho manopot hita na di pardangolanon. Asa marsangap ibana marhite ulaw na nabalgai. Atong tadanaong di tonga-tonga tapan nodangi. Hujoy hamima hamu tujolo akasi bagalak lilin. Naparjolo parjamita amang padita sabar manulang. Napaduahon para gedda situa firman siagian amisa diri. Napatuluhon mewakili lansia amang situa paimin sitorus. Napaupaton mewakili ruas ama amang repol pasaribu. Palimahon mewakili ruas inang murni buru sitio. Napa onopon na mewakili remaja Naposo Rose Boru Sitopul. Napa pituhon mewakili sekolah minggu Kalistia Huta Gaul.
Tapuji matuhatta di bagasan las ni roha marhite buku ede nomor 48 ayat sada rodi ayat tulu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumo palangi dohot tanoon, amen. Dungi gabe daging mahatai, jala maringan di tonga-tonga ni hitaon, jadi huida hami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada, nasian amai, gok asin roha dohot hatutuon, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, amanami na di banua gijang, madok maliate dohami tuho, ala ni godang ni asi dohot holong ni roham di hami. Ay di basa-basaon hodo anak muna sasadai tuhami na di pardangolanon. Asa malua hami marite-hite ibana. Sian dosa dohot sian hamatian saliling nililing na. Hupangi dohami tuho. Say sodangi maroha nami na hulumi. Marhite-hite tod di porbadiai. Akum nii. Say parohay mahami, asa huboto hami madok mauliate tuho, asa tarapul si tuturohan nami, dihagugoto dohot di pangujungan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji Tuhata, marhite ede nomor 56 ayat 4. Tatangihon ma patik ni debata,
Di mana tersurat di Sada Yohanes dulu ayat 20 Odo patikna. Naing porsia hita diguarni anakna Yesus Kristus. Uhud marsisa holongan songon naung tinonahonna tuhita. Ido sahatna atong rak mangido gogo mahita siat tuhata debata. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikni. Amen. Tatopo tima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan jala ama parasi roha dang lomo roham midahamatian ni pardosa mulak manian parjahati tumadikod dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roham ala ni ubahen dipangido hami. Sai sudah tima toru-torum asa unang mangonai betu hami. Sai sesa sudah dosa nami asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargugui mahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sesani dosa. Parasi roha jalapar dengan basa do jahuba. Labat tarimas jalapara si roha gudang. Dang dibahet tuhita hobar tu akka dosata. Jaladang dibalosot tuhita hobar tu akka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anak nado. Asini rohani jahuba di akka namak kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tuhan
Tatangi honma hatani debata turpuk epistel di pertanyaan parpunguan bodarion imana tersurat di buku ni panurirang Mika pitu ayat 10 walu rodi ayat 20 tajahama marsikat soring tungi sema debata sungokko namar pamua tidu dosa jalan ubulus pangalasion ni partalianna natibai dang toktong ibana marsigomos marror ni rimas ay makulopon asini rohado ibana Sai mapangulah hido rohana jala popoana doaka hajahatota jala reokona na dosde dosana sidai laut apala nau bagas sa lehono mudo hasitongat tu si Jakob asini roha tu si Abraham naung ni urare homu tu opunami sian aka arina robi dope ido sahatna mertua do akana tumangion hatani debata jala na upeopsa amin. Tidak maha porsiatai songon na hinatidakon ni dongata sa porsiao di saduk portibion rap mahita madok au porsia ido ama pargula natu pala tongotano au porsia Yesus Kristus anak ni bata jambuga na sadai imana ni tubuh Yesus Maria na bagayan sian nama
parjulu sian ganup porong. Barita panopaon ni debata di Portibion. Dimulana ditopa debatama langi dohotanoon dungi taruang matanoi gabe halongonan jala holong di atas lungi dungi mangarek-rek mata dini debata di atasnya ka aek Dungi makuling madebata Nina jadi maho natiur jadi tiur matutu nunga denggan di ida debata jadi di bahen debata mah persilangan Nina tiur sian naholom Dungi di goar debata madna tiuri arian goar nina holangi bor ngindung buat maari torang mari muse ima ari parjolo Dungi ditilik di Batama sudenati no panai. Jadi nunga dengan situtu. Dungi bot maari torang maari muse. Ima ari paonopon. Tungnalan situtu doa kejadi-jadianmu ale Jahoba. Saluhut nai di pauliho marhite-hite hapistaran. Tunggok jadi-jadianmu dotanoon. Saluhut nasida mangaranap tuho. Asalehonomu si panganon nasida ditikinabe. Molo di leonho di nasida di joputi nasida. Molo di patedekho tanganmu butongan nasida dinadengkan. Saero di saleleng-lengna hamulio ni Jahoba. Marlas ni roha ma Jahoba mida aka jadi-jadian nai. Endehonoku ma Jahoba saleleng ni ngolungku. Upalu parhinaloan maau upuji debataku saleleng adong dopeau. Ai huboto dotorop ni pangalasion muna. Dohot hinadeak ni dosa muna. Hamu akan nama nosak halak paktigor. Akan nama jalo hasunan manuruk. Jala dipatuki halak na pogos di patukoan. Di baheni laosohom do halak nama roha. Ai tikina jahat doon. Lului mana denggan unang tagonan najati asa mangolu hamu asa tongon Jahoba debata zebaot dongan muna songon nadidok munai ai bangso natakang donasida aka anak pergabus aka anak nasoolo manangihon patik ni Jahoba Akka namadok tu halak paralatan, unang hamu maralatan, do tu akka panurirang, unang surirakon hamu tu hami hasit tongan. Lomo ni rohanami ma tagonan pabawa hamu, jala akka si paoto-oto surirakon hamu. Amen.
Tabigima liturgi paduahon. Ay mutsap pe akadolok jalahumutal akarobea. Alai anggo asiasiku nasotupa mutsat siako. Jala badan ni hadameoku nasotupa humordit. Ninna Jehovah siasihiho. Dogma tuhita nasida songon sitong namangolu au ninna Tuhan Jehovah tung nasolomo dorohaku midah hamatean ni halak parjahati so ikon midah hamu mulak ni parjahati tumikod dalan nai nian asa mangolu ibana atong say mulak mahamu tumadikod dalan muna akan ajahati buasa tung tagonan mate hamu ale pinopar ni Israel. Para siroha jala pardengkan basa do Jehovah. Lebat tarimas jala para siroha godang. Dang totong iba nama norui. Jala dang gotos rohana saleleng ni lelengna. Songon daw ni habisaran sian hasudutan di padau ibana sian hita akka pangalausotai. Songon asi rohani ama-ama tu akka anakna. Asi ni rohani Jehovah diaka nama kabiari ibana. Bangso nomor dalani di bagasan hahulomon marnida sada panodang nabulun. Bisar do sada panodang tanod ni hamatean. Nunga di patorop ho bangsoi nunga di padiriho di ibana halalas ni roha nabulun marlas ni roha donasida di joloni bohim songon las ni roha di gotilon songon parolopolopon ni damar bagi taban-taban. Hehe maho marsinodang maho aina Roma panodangmu jala hamuliaud ni Jehovah besar di atasmu. Ai idama haholomo do makukupi tanoon jala hagulapon akabangso. Alay na besar nema Jehovah di atasmu. Jala marsinodang hamuliaon na di atasmu. Dungi Roma uji paretas yan kesar Agustus. Ikon suratan na sa jolma di gonggomanna. Pamilangan parjolo may uju di gonggomi si Krenius tano Syria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganu tubona ni pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea sian Nasaret nakok tuluat Judea. Tuhuta ni si Daud na margoar Bethlehem. Alasian peparan jala margani si Daud ibana. Pasurat tod dirina rabdohot si Maria. Oroan nai naung gabe-gabean. Jadi di sini nasida gok maare ni hangaluanna. Di tubuh ma anak buha bajuna. Di borhos ma. Di peakom ma tu bagazat panggagatan. Ala so adong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi adong mamarborngin di ladang na di sini akaparmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida. Jala marsinondang masangap ni Tuhani humaliang nasida. Gabe mabiar si tutuma. Alay dido suru-suruan ni matu nasida. Unang mabiar hamu. Ay barita halalas ni roha godang doh buat tuhamuna. Parsaulian ni sandok bangsoi. Ay naugtubo dari hamu sabor nginon di hutan ni si Daud si paluay ima Kristus Tuhani. Onma pertinada di hamu poso-poso do dapoto muna nabi norhos peak di panggagatan. Jala topuma adong dongani suru-suruani. Torop akka parangan parbanua gijang. Dipuji nasida do debata madok.
Hasangapun ma di debatan dan di gijang, dame ma di tanah on, dia kajol ma halo mawani. Amin. Nunga roh hatu mi, nunga tubuh si paluai, atong tapuji ma debata madok, Hasangapun ma di debata dan gijang, dame ma di tanah on, biar kajol ma haluan. Ludak kami ma tujulo napagalak lilin. Mewakili lansia amang situa paimen siturus, mewakili ruas amarepol pasaribu, mewakili ruas ina murni burusitio, mewakili remaja naposo rose burusitopul, mewakili sekolah minggu kalisya buruh utagau. Jola ko. Ay dehoma sonang ni borngin nai. Jong jong maita.
Nunga tubuh si paluai, raja ni hadameon. Nunga tutugabe jolma ibana, humopop hita. Nunga sikop baga-baga ni debata, nasian narubii. Tajakom ma ibana turhata, asa ibana gabe arta naumarga dihita. Ima haluaon na pinatu panai, jala momosma tatiup pakirimon na tapar hatopoti, ay haposardo na mar baga-baga hosa. Amen. Hudul mahita. Tabigema sunggul-sunggul di parpungata di bagas Godarion. Naparjolo pilihan khusus diakonia. Sadarion di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 24 dan tanggal 25 Desember 2024. Papungu pilihan diakonia dohita di parmingguan malam Natal dohot parmingguan pesta parjolo di sude parmingguan lahot tuha porluon diakonia kuria HKBP Tangerang Kota. Partordingna pilihan sada A sada B dohot paduahon tapasahat adorang sojamita. Pilihan diakonia tuhuria HKBP Tangerang Kota di bagasan amplop di pasahat di hudulan nabe dung sipul jamita. Aduahon parmingguan pesta Natal. Sadarion Selasa 24 Desember 2024 di Patupado parmingguan pesta Natal dumutusi jadwal parmingguan ima pukul 15 WIB parmingguan perayaan malam Natal dalam bahasa Indonesia. Pukul 10 siawib parmingguan perayaan malam Natal di dalam bahasa Batak. B. Parmingguan pesta Natal Parjolo. Jala di Patupado Marulaun Nabadia di sude parmingguan di hari Rabu tanggal 25 Desember 2024. Dumutusi jadwal parmingguan ima pukul 7 WIB parmingguan pesta Natal Parjolo dalam bahasa Indonesia pukul 10 sadawib parmingguan pesta Natal Parjolo dalam bahasa Batak pukul 15 WIB parmingguan pesta Natal Parjolo dalam bahasa Batak. Parmingguan pesta Natal Paduahon di hari Kamis tanggal 26 Desember 2024 pukul sia wib di Patupa Huriat Todo parmingguan pesta paduahon parningotan hari atutubuni Tuhan Yesus sekaligus padidion nabadia maka tidakon haporsiaon dohot Patupa apresiasi turuas nama rumur 70 tahun tugijang. Jala pinangido ma tusude ruas ina nama balu na terdaftar di WEK dohot ruas nama rumur 70 tahun tugijang asa madohoti ulauni namar kor punguan kor inahana songonima sugul-sugul dihita di sadarion tapuji tuata marhite ede nomor 602 ayat sada lastapa punguma piliata pilihan sada A sada B dohot pilihan 2.
Dameni debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta nahu haholongi di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Husise majohamu saluhukna. Parjoloma damang dainang namaringan noeng di malam Natalon. Marminggu manang ibadah di Sopo Saroha HKP Tangerang Kota. Selamat Natal madihamu saluhukna. Nah di Sopo Saroha dope. Songoni manang damang dainang na di parkiran. Na di bagasat tedda dohok na di duruni teddai gudang dotong na jongjong. Selamat Natal madihamu saluhukna. Terbigido kan? Songoni manang na di koridoron. Dohok na di gedung sekolah minggu. Suak songoni kantor baru marlagetiar donasi dan wanggisi. Songoni nang di konsistori. Sahalimat dok matuhamu. Selamat Natal madihamu amanginang. Nah di bagasanon nama. Nah di lantai 2 dohot lantai sada suak songoni nang nadi altaron. Selamat Natal madihita saluhukna. Mauliate ma akamanginang. Hupatakas budaya Sunda. Molo marpesta halakon. Molo hudul dosude dang rame. Ikonadong gona jongjong. Ima ada nasida. Jadi halak kita petong dosongani. Molo hudul sude. Hira sosemara do pestai. Alai molo adong na marlujung na jongjong songo di partikianon nian na keterbatasan ni panitia doho inganad do alai di sido jebu ni pestai hebat ni pestai rame ni pestai semangat Natal alani akamanginang molo adong pesiat tonga-tongata na hudul di lagetiam na jongjong sarupa do las nirohamu do las nirohani nahudul. Ate yang manginang ate. Alanita tangihom majolo satokin. Hata ni debata renungan dihita diborngin Natalon. Natar surat di Lukas 2 ayat 8 rodi ayat 14 di dok songonon. Jadi adong ma marborngi di ladang na di sini. Aka permahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida. Jala marsinodang masangap ni Tuhani humaliang nasida. Gabe mabiar situtuma. Alai didok suru-suruani matu nasida. Unak kamu mabiar. Ai barita halalas nirohagudang do hubuan tuhamuna. Parsaulian ni sadok bangsoy. Ay naung tubu do di hamu sabornginon. Di huta ni si Daud. Si paluay. Ima Kristus Tuhani. Omma partinadda adi hamu. Poso-poso do dapotom muna. Na binorhos peak di panggagatan. Jala topuma adong-dongan ni suru-suruani, torop akaparangan parbanua gijang. Dipuji nasida do debata madok, rak majuhita madok. Hasangapo madi debata nadi gijang, dame madi tanoon, diaka jolma halomuanin. Ima edde ni suruan dohot akaparmahan. Hurian itu hatta nahu haholongi di bagasan goar ni Kristus. Ditiki hatu tubuh ni Yesus
mangihutton pangatusion ni halak Jahudi masuk tu horong ni napinaduru pinggiran do akka parmahan. Marujahan tu status sosial naleado dirajumi ulaon gabe parmahan. Jadi hirasa pola lomodo rohani naturasna gabe parmahan yanak konna. Alani liana do adong do sada guru ni halak Jahudi namargoar Rabbi Joseph Madok. Di seluruh dunia tidak ada pekerjaan yang lebih hina daripada pekerjaan seorang penggembala. Karena sepanjang hidupnya dia berjalan berkeliling membawa tongkat dan tas kecil. Namar pardomuan tu partodion dirajumi donasida pardusa nasumalin. Jadi molo parmahan detong di uhum manusianya sudah dikutuk. Jabar nama marmahan jala marsaor doho na pinarmahanna. Gariada tahe di Jehuda umarga do na pinarmahanna sian parmahan. Denggado kandang ni Dorbia biru-biru akahabing na pinarmahan ni parmahan sada do pitu masuk tu bagasan lubuna dungi marepper may sude akan na pinarmahan nay masuk dalam kandang alay anggo parmahani modum di teras dieper dangadong dingding asa moloroba biat manang binatang buas nanaing mangalang dorbia parjolo maparmahani diharati manang berhadapan ipe asa masuk tu kandangi alani dang nok dang olomodom parmahan ala nasida say jamok majagahon sa di hari Roma parjahat panakko nang binatang-binatang buas isarani babiat ropani. Sedang denggap perpodom ni parmahan. Mangihutton misnah pangatusion ni halak Jahudi Ortodoks. Dirajumi do akka parmahani panakko. Alani dito nahon akasiboto surat do tu masyarakat tu pedagang sotung dituhor anak ni habing manang sotung dituhor ibulu ni biru-biru bahan baku wol ala didok siboto surat atik natinakko doi. Jadi dang lakko jualan ni parmahan. Alani gabedang diulahon nasi dabe esolaku. Uduk ni dirajumi do parmahan songo pardosa nasumalin. Dirajumi akasiboto surat. Ala dang boy diulahon nasida ruhut namasa di ugamo Jahudi. Isarani pangurason. Manang aturan ni Jahudi madok ikut takasdo halak manguras marburi asa gabe gajing yas nasida hape parmahan daudo sian mual natio daudo sian sungai natio alanidak terbahen parmahan yas manguras manang marburi gabedang dipaloas nasida dohot beribadah. Ala dianggap nasida ramun. Alani ido
di pangatusion ni halak Jahudi, otikdo di gijang ni nahuliton hadirion ni parmahan secara partodio. Molo nahuliton na jolo di pasiding doi, di padao siakuta. Dalam molo masa sahit hulit, uhum doi, dosa doi, di atas ni ima saotik parmahan, dirajumi halak Jahudi. Iro tong bocir ni nama bahen buasa dang marlaku panidangion manang kesaksian ni parmaha diadopan ni akka halak Jahudi. Tuk sitong adong di bereng nasida alay dang diakui ahana pinabua-bua nasida. Suak songoni dang diakui akka panguhum diobasi kesaksian nasida. Itu tidak benar. Dan mungkin akka tada halongangan apalagi debata jumonok tu akka pardosa bulun, pardosa nasumalin. Alanidak siak kuak kata ni, aha pe di paddok. Hurian itu hata na huhaholongi di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Alay atik pesongoni leani paramahan di pangatusion ni halak Jahudi, nasida do jumolo dapat barita nauli di hatu tubuh ni Yesus. Nasida do na langsung pajupang. Manang gabe sitidangi na langsung majalo barita hatu tubuh ni Tuhata Yesus marhite na tinopo ni suruani. Dang hataninna. Dakkolat tu sahalak. Tapi kepada kumpulan penggembala. Debata pabuahon barita nauli hatu tubuh ni Tuhata Yesus marhite suruan Gabariel. Alainak pesongoni akamanginang. Nabuhi do adok kalak ganggu di hasitongan ni panidangion ni parmahani. Alai rikot do nang rimang-rimangata padohan ni si Warren. Sahalak na pistar madok, para gembala tidak mudah dibodohi. Mereka adalah orang-orang dunia yang praktis dan tidak banyak berhubungan dengan fantasi. Jika mereka mengatakan bahwa mereka melihat malaikat dan pergi serta menemukan Mesias, maka Anda dapat mempercayai mereka. Karena Allah memilih orang-orang yang bekerja keras untuk menjadi saksi. Saksi pertama bahwa putranya telah datang ke dunia. Ima didoksi Warren. Dan pola gudang dihalakon diplomat. Apa yang mereka lihat, itor ido di hataho. Ido nang tema Natal nasional di bangsota di bagasa tahunon Lukas 2 ayat 15. Beta mahita tu Betlehem. Dak pola gudang nonang. Secepatnya mereka memberitahukan apa yang mereka lihat, apa yang mereka saksikan. Aha tonani debata marhite suruani di Papua. Iterlau do nasida. Beta ma. Ita Papua ma ana pinabotohon ni Tuhan itu hita. Di ayat 15 doy. Di baheni molo di bahe kuriat ta topik di parpunguat ta di Bornginon. Halalas ni roha godang tu saluhut bangso. Lapatan ni saluhut bangso do diturpukon. Boy dapotan las ni roha. Pardosa na sumalin manang na badia dirajumi ibana. Buktina na dirajumi halak Jahudi parmahani ternyata mereka lebih dulu menerima berita kesukaan itu. Nang penang dicap nasida halak naso sitangi honot tok katana jalan naso boy domu tu halak na asing
daksi jalon parbue ni naniulana ay diripu natinakkoy, ternyata Tuhan itu memahami songo dia dong ngulu ni parmahan, na tulus, na burju, jalan na bertanggung jawab, na barani mamelehon hosana ngoluna demi keselamatan gembala yang digembalakan. Jadi parmahan namar tanggung jawab do. Molo leape di bereng halak Yahudi, ternyata tu sude bangso do, tu sude suku do, tu sude lapisan masyarakat do. Dibuan debata halalas ni roha godang, tu saluhut bangso. Jala dohok dei martudu-tudu, tu sude jolma na dirajumi portibion pardosa manak so pardosa. Tutu sudedo jolma pardosa. Alai marojahat tu pangatusion ni halak Yahudi diturpukon adong do halak na dirajumi pardosa na sumalin. Alai laos adong do na yasyad dosa. Adong hatani sahalak panurat madok. Dulu tidak ada yang mengira Tuhan akan tertarik pada para gembala. Atau bahwa para gembala akan tertarik kepada Tuhan. Para gembala terkenal tidak beragama dan martuhan. Dan oleh para rabi digolongkan sebagai gembala adalah sebagai pendosa berat. Mereka adalah orang buangan, dikucilkan dari sinagoge, siap perpunguan, dan dari masyarakat yang beradab. Mereka berasumsi bahwa Tuhan tidak akan pernah menerima mereka, dan mereka takut kepada Tuhan. Ima pemahaman ni aka Yahudi Ortodoks. Alani akka manginang huriape naeng ma mulak mangatusi marhite turpukon. Patardo dang adong jolma nasotalup dapotan barita lasniroha ima barita haluauni. Manang pardosa bolupe, manang nadirajumi kudus oleh orang Yahudi. Alai tusude bangso, tusude marga, tusude sukudo, ro debata marhite Yesus Kristus mangebati jolma laho mabuan haluaon. Alani di doktu hatta Yesus do di Lukas 5 ayat 32 songonon. Dang naroau majo waka partigor. Asa di pauba rohana. Akka pardosa ido. Jadi tu hatta Yesus rotu portibion manopot jolma pardosa yang tidak dianggap berharga oleh dunia ini. Adong dosa ada buku manuraton judulnya bukan Yesus yang saya kenal. Imana sinuraton ni si Philip Yancey. Entah bagaimana kita telah menciptakan komunitas yang terhormat di dalam gereja. Orang-orang tersisih yang berkerumun di sekeliling Yesus ketika ia hidup di bumi tidak lagi merasa diterima. Alai gabe di jalo, marhite holong ni debata. Songo suru-suruan nama buan barita las niroha tu jolma na dirajumi pardosa na sumalin songonido nang ulaon ni halak Kristen, ulaon ni huria. Jadi saluhut hita na pungudison. Na di sopo saroha di parkiran koridor gedong sekolah minggu doho na di konsistori. Pardosa do hita saluhut. Jaladang maila hita patedek kon akka dosat tahahurangat tatu debata parholongi. Ay di boto do ditadda do hita saluhut. Dang ala nilagutta ala denggan basatta uban naro ibana mangebati hita. Tung ala ni holongi rohana do. Jala
naso tertolong portibiob behita ala ni dosai. Dang boy be au manolong au, apalagi manolong dong aku. Dang boy be au manggarar utang ni dong aku, ay au pe marutang do. Holan Kristus na sinuru ni debata amai ido natuk manggarar. Gaberoi bana marumang jolma, so mardosa. Ibana manatuk jolma na manggarar utang dosa ni jolma, ay ibana do naso mardosa. Naso marutang do manggarar utang ni parutang. Holan di bagasan Kristus doy. Nalea dohot nasangap, nadirajumi badia dohot pardosa na sumalin di hokkop de batado. Alani ido ubahed di bata, nakpe ditulak si Musa, ibana manguluhon bangso Israel, ala dirajumi ibana pardosa bolon, dang tau manang dang talup ibana mabuan bangso ni debata haruar siap perhatubaran Misir, dijua do jauh-jauh ni debata. Alai dipatihi maibana, dileo matukot kayu kering, pakyonna, marhite tukoti, gabe margogo, marhuaso debata. Boido marhite tukoti, gabe bola dua laut rara. Boido marhite tukoti, gabe haruar aek siap batu. Boido marhite tukoti, taruli akka tadda halongangan, pasu-pasu ni debata tu bangso na niuluhon ni si Musa. Lapatan na so adong benian si hirimon sian tukot hau na koringi, alay marhite huaso ni debata, boy tukot hau naung mahiangi, gabe dalan ni debata patu paragam ni halongangan. Leado parmahan di pamerengan ni halak Jahudi. Dangadong nabuy si pangasahonon sian parmahan alay marhite hagogoon ni debata gabe ula-ula na arga do parmahan na leay di debata. Gabe hagogoon pataridahon huaso ni debata. Gabe ula-ula na arga do parmahani diadopan ni debata. Jala di baritahon, di ganup tahun, di ganup Natal, ganup tahun saya terbarita do parmahan na di ladang Efrata. Di baheni akamanginang unang ma learo hatta marnida manangise. Ay argado nasida di debata. Mananghita pesaluhut na. Mono tahilala dirita dang mararga be. Ala tahilala anani gudang ni dosatta. Tang marlapata behita ingot. Argado nakita diadopan ni debata. Alania kamanginang nungaro debata sorang tu portibion. Alani paloas maibana tunggok dosa pehita marhite ibana na paluahok kita makokopita siya dosai paloas madirim ngolum todim roham dibongoti debata marhite Jesus Kristus asa tubuh ibana di bagasan ngolum ibana ma na mangodihon ibana ma na pataruhok kita tu dia hita majoloani akalakata madalani si dalanan unang tertuk-tuk kita. Dungi mangalehon motivasi semangat tu hita. Laho mangula akka ulaw tabi. Ganup halak na majalo Kristus. Ido nataruli haluaw. Alani unang mailahita. Do dosaku nabadia do Tuhani
alanidak talupaw majalo Tuhani. Unang, tu akan nagale na manadda dirina, manadda dosana, na somarno sa bengoluna, tu sido rikot Kristus asa gabi margogo, ay namakokko do Kristusi, napaluahod do, na manugunugu akka pardusa do, asa ro ibana tu portibion, dada laho mangalap, manang majo akka partigor, asa di pauba rohana, akka pardusaido. Jaloma Kristus nauktubi di ngolum, asa di palua hita sian ragam ni akka pergumulata. Molo dirajumi pe manang tarajumi hita dang mararga be ala ni dosatta, pasahak mangulum, paluas madebata, bongot tungolum, asa game mararga hita, jala marlapatan ngulutan waeng nang arisugot. Selamat Natal madihita saluhukna. Amin martangyang mahita. Mauliate Tuhan taruli hami di hatam, dibohali ho hami, diebati ho hami akka nalea ala ni dosa. Ditarikokodo hasangapommu, laho madapotok kami, mangibati hami, gabe sarobak ko dohot hami nasotumadda dosa. Asa gabe malua hami sian parhatubanan ni dosa ala ni holong munabadiay. Mauliate godang madiho Tuhan. Tung nasuhasuhatad do denggan ni basam. Hasanga pomi ditadi koko satokin. Gabe hira pardusa ho. Na lea ho naso tumadda dosa, na burju parholong doho, alay sa hira naso marlapatak ko, holan makkokopami. Argado ho Tuhan dingulu nami, marhite huasom holong ni rohamido, ubahen mararga hami, marlapatak kami, hodo gugu nami, ngulu nami, dihami akan adangol na marlea na jut hami lilu siad dalammu manirpang sian lomo ni roham alai sai dilului hodo hami asa mulak tu lomo ni roham Tuhan marhite todim buam mahami tudalan hangoluan na binuammi asa taruli hami di pasum-pasum di ngulu nuaeng nang sugut. Saise sama dosa nami saluhutna. Asa talup hami hasahatan ni akka pasu-pasum. Sahatu tangamu madaging dohot tod dinami bornginon. Ramoti hami dinamulak anon nang dipodoman nami be. Solukon ngulu nay baru. Gogo nay baru di hami di ari marsugut. Asa di bagasan hiras riang ni roha dohot hahipasok kami ro mamuji pasangapo marpesta di parningotan hatutubum asiroham jalo matangiang pangiduan nami nahusobahok kami di bagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan si hokop kami. Amin. Tapuji matuhatta Maredde nomor 615 Huhud Papungu pelean tupakta tudiakoni sosial ni huriatta di bagasan amplop alai di bangkut tabema tapasahan marhite inganan persembahan nari padalan ni akka parhubas anon Maredde mahita.
pasaha mapelean naung tapapungon tuado pani debata martangi yang mahita. Ale debata amanami nari Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon nadenggan. Doho nasa uli basa na mauli utus. Hupasahat tami masian na nilehomi tuhami pilian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasyak kami pilianon. Pati bulhok karajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rakmah hita mangido di tangiang hatopatai. Ale amanami nadi Banua Gijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma harajaum. Sai sauk malomo ni roham di Banua Tongaon songon nadi Banua Gijang. Lehom matuhami sadariok kangoluan siapari. Sesama dosa nami, songop panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Aihona puna harajau, dohot hagugo, rodi hasanapon saleleng nilelengna. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaorhon madamena tu toddim. Tajalang madongatta nabui tadungdung nadi jolo nadi hapirang nadi siamon dungi tadokma tuna sidabe selamat Natal madihita saluhukna.